Kufinya mkaka. Musanafinye mkaka wanu, onetsetsani kuti makapu amene mumagwiritsa ntchito atsukidwa mu madzi owiritsa ndipo ayanikidwa. Madzi otentha ndi sopo sizokwanira kupangitsa kuti makapuwa akhale oyera bwino. Komanso tsukani ndi kupukuta manja anu. Kumakhala kosavuta kwambiri kufinya mkaka wanu pamene mwakhala. Dzanja lina gwirani kapu yanu pafupi ndi bere lanu, uku mukugwirizira bere lanu. Ndi mkono wina, finyani bere lanu pang'ono-pang'ono pafupi ndi songa la bere. Apa ndi pamene mitsempha yosunga mkaka imakhalapo. Sinthani malo omwe mukufinyawo, kuonetsetsa kuti mitsempha yomwe imasunga mkaka yatulutsa mkaka wonse. Mabere a amayi amakhala osiyanasiyana. Mutha kupeza makhalidwe abwino kuti mufinye mkaka wanu. Malizani mkaka wa bere lonse musanafinye bere lina. Sungani mkaka mukapu yovindikira. Mkakawu umakhala wabwino kwa maola 8 ukasungidwa m'malo odutsa bwino mpweya. Ngati muli ndi firiji, mutha kusunga mkaka wanu m'menemo kwa maola 24. Mukatere, kumbukirani kutenthetsa mkakawu musanampatse mwana. Sambani m'manja ndi kupukuta musanamumwetse mkaka mwana. Pomumwetsa mwana mkaka, gwiritsani ntchito kapu yoyera bwino ndi yowuma. Musagwiritse ntchito mabotolo. Mabotolo amakhala ovuta kuwatsuka kusiyana ndi makapu. Komanso, kuyamwa mkaka wa m'mawere m'botolo kumakhala kovuta kwa mwana. Ikani mwana wanu pa miyendo yanu, mutu wake usamire mkono kapena chidali chanu. Gwirani kapu uku mukugwira mkati mwa mulomo wake wapansi. Pendamisani kapu kuti mkaka ufike pa milomo ya mwana. Musiyeni mwana akoke mkakawu yekha. Musathire mkaka m'kamwa mwake. Sizilephera mkaka wina kutayika. Mwana wanu adzatseka pakamwa akamaliza kuyamwa.